سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Insyaallah beliau memulai daripada ceramahnya dengan mengucapkan salam dan bertahmid memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga bersalawat pada nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amin. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan rezeki kepada kita untuk bisa berziarah kepada nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan di akhirat mendapatkan syafaat dari nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan Allah Subhanahu wa taala semoga kita tidak diharamkan oleh Allah untuk bisa memandang wajah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, faqad manna Allah 'alaikum bi hudur hadzal majlis al-ilm al-mubarak. Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan kita dan kalian semua untuk bisa hadir di majlis yang penuh barakah ini. Wa hudur majlis ilm afdal min salat 1000 rak'ah. Dan dengan hadirnya kita di majlis ini lebih afdal daripada salat 1000 rakaat. وأفضل من شهود 1000 جنازة. Dan lebih afdal daripada menghadiri 1000 jenazah. وأفضل من عيادة 1000 مريض. Dan lebih afdal daripada mengunjungi 1000 orang yang sedang sakit. وتقرؤون في علم التفسير تفسير القرآن العظيم. Dan kalian membaca dan mengkaji daripada mendengarkan daripada ilmu tafsir daripada Al-Quran. وتفسير البغوي السلف الصالح يحبون هذا التفسير أكثر من غيرهم من التفاسير. Masyaallah, dan para salafun shalihin di Hadramaut itu lebih menyukai tafsir yang kita baca tafsir Baghawi daripada tafsir-tafsir yang lain. لأن فيه البركة. Karena di dalamnya terdapat keberkahan. السلف الصالح قلوبهم منورة يعرفون أين يجدون البركة والنفع في العلوم. Dan para salaf kita memiliki hati-hati yang bercahaya dengan cahaya ilmu dan mengetahui di mana tempat yang terdapat dan kitab yang terdapat keberkahan dalam ilmu di dalamnya. فألهمهم الله إلى هذا التفسير المبارك. Dan Allah menunjukkan kepada para salaf kita untuk membaca tafsir Baghawi yang terdapat keberkahan di dalamnya. وتقرؤون في تثبيت الفرائض وقال سيدنا الإمام شيخ الإسلام الإمام الحداد. Dan kalian juga membaca daripada kitab Tasbitul Fuad karya Habib Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad المجدد في القرن الثاني عشر. yang merupakan ulama yang sangat luar biasa yang memperbaharui agama ini di abad ke-12. غوث البلاد. Ghawthul Bilad yaitu orang yang mana merupakan marja atau tempat kembalinya para ulama ketika zamannya. وكتب الإرشاد. Merupakan orang kutub وغوث البلاد والعباد. dan merupakan kutub dan juga orang yang sangat alim yang mana para ulama kembali kepadanya di zamannya. هذا كتاب عظيم مبارك. Dan kitab ini Tasbitul Fuad merupakan kitab yang sangat agung. ثبت الله عقيدتنا وعقيدتكم على Semoga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana menawarkan Abdul Haddad menawarkan kita dengan Tasbitul Fuad, semoga Allah Subhanahu wa taala tetap mengokohkan hati kita dalam agama Allah Subhanahu wa taala dan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. اللهم يا مكلم القلوب والابصار ثبت قلوبنا على دينك. Wahai Allah Subhanahu wa taala, Zat yang Maha membolak-balikkan hati, tetapkan dan kokohkan hati kita dalam agama-Mu ya Allah. يتكلم عن الحداد في هذا الموضوع عن البركة. Al-Habib Abdullah Al-Haddad menyebutkan dalam kitab ini tentang keberkahan. يقول رضي الله عنه وإذا دعوت لأحد فادعو له بالبركة. Ketika kalian ingin mendoakan kepada seorang, maka doakan orang itu dengan keberkahan. هذه البركة شيء عظيم. إذا بارك الله في الأولاد، بارك الله في الأموال، بارك الله في الزمان، في المكان، خلاص الخير ينتشر منه إلى جميع أنحاء العالم. Dan keberkahan ini suatu yang sangat agung, tak kalah diberkahi anak kita, harta kita, umur kita, majelis kita, ilmu kita, maka itu akan menyebabkan keberkahan itu akan berluas, menyebar luas sampai ke ujung dunia. الإمام الحداد بارك الله له في علمه، بارك الله له في وقته، بارك الله له في ذريته، بارك الله له في مؤلفاته، في كتبه، في تلاميذه. Dan Nabi Abdullah Al-Haddad merupakan salah satu madhab sosok yang sangat memberikan keberkahan dari Allah dan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai Allah memberkahi dalam kitabnya, anak-anaknya, ilmunya, sampai ratibnya pun dan lain sebagainya Allah berkahi daripada berkah Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad. لأنهم من أهل البيت المبارك. Karena Habib Abdullah bin Haddad merupakan seorang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang penuh dengan keberkahan. وأهل البيت دعا لهم النبي صلى الله عليه وسلم بالبركة.
Dan para beliau Rasulullah SAW telah mendoakannya tak kalah pernikahan Sayyidina Ali dengan Sayyidah Fatimah dengan keberkahan. المباركة مشاهدة في هذا العالم من أهل البيت ما شاء الله في كل مكان علمهم ونفعهم للبلاد والعباد. Dan keluarga Nabi Muhammad SAW bukan hanya didoakan oleh Rasulullah dengan keberkahan, bahkan ilmunya juga berkah. وقد يكون شيء قليل لكنه مبارك. Mungkin daripada keluarga mereka suatu yang sedikit tapi diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول للسيدة أم هاني بنت أبي طالب بنت عم أبي طالب يقول لها يا أم هاني اتخذي غنما فإن فيها بركة. Kemudian Rasulullah pernah mengatakan kepada Sayyidah Ummu Hani bin Abi Thalib, binti Abi Thalib, saudaranya Imam Ali bin Abi Thalib, Rasulullah mengatakan kepadanya, ittahidi ghanam, maka engkau ambillah suatu kambing karena dalam kambing tersebut ada keberkahan. وبعض الناس لا يعرف ما معنى البركة. Sebagian orang tidak paham apa yang disebut dengan keberkahan itu. وقد سأل أحدهم سيدنا إبراهيم بن أدهم عن البركة لا يعرف ما معنى البركة. Sebagian orang bertanya kepada Sayyidina Ibrahim bin Adham tentang apa makna keberkahan itu. قال له إذا أردت أن تعرف البركة انظر إلى الغنم. Kemudian Sayyidina Ibrahim bin Adham mengatakan, tak kala kalian ingin melihat keberkahan maka lihatlah kepada kambing-kambing. أيهما أكثر الغنم أم الكلاب؟ Maka mana yang lebih banyak? Lebih di dunia ini lebih banyak kambing atau lebih banyak anjing? قالوا الغنم أكثر. Kambing lebih banyak pastinya. وأيهما يولد أكثر الأغنام أم الكلاب تأتي بأولاد أكثر؟ Yang mana yang lebih banyak melahirkan? Lebih banyak melahirkan seorang dan lebih banyak melahirkan kambing apa anjing? Pasti kambing lebih banyak melahirkan. قالوا الكلاب أكثر تلد أكثر من الأغنام. الكلاب تلد أكثر من الأغنام. الكلب تأتي بثلاث أربعة الأغنام تأتي بواحد. Masya Allah. Jadi kambing lebih sedikit daripada anjing melahirkan, tapi anjing melahirkan lebih banyak daripada kambing. وأيهما يفنى كل يوم يذبح الأغنام الكلاب لا تذبح. Yang mana yang lebih banyak disembelih tiap hari? Anjing apa kambing? ومع هذا نجد أن الأغنام أكثر من الكلاب. Maka dari itu kita lihat bagaimana keberkahan. Walaupun disembelih tiap hari, tapi kambing tetap masih banyak. هذه هي البركة. لماذا؟ Ini keberkahan. Kenapa? قالوا أن الأغنام عند وقت السحر تكون مستيقظة. Karena para kambing ini keberkahannya didapat karena mereka tak kala waktu malam mereka bangun. تشهد البركة. Menyaksikan keberkahan Allah Subhanahu wa taala. المولى سبحانه وتعالى سجل العباد يقول هل من تائب فأتوب عليه. Allah Subhanahu wa taala seperti malam turun, siapa orang yang ingin taubat maka akan aku terima taubatnya. هل من مستغفر فأغفر له. Siapa yang ingin memintakan mengampuni maka aku akan ampuni. هل من طالب حاجة فأقضيها. Siapa yang menginginkan hajat maka aku kabulkan hajatnya. وأما الكلاب تكون نائمة في هذا الوقت. Tapi anjing di waktu yang mulia ini mereka tidur. ضيعت البركة ما في بركة. Maka hilanglah keberkahan dari mereka karena mereka tidak bangun di waktu malam. وهذا درس لنا هل نستيقظ في هذا الوقت أم ننام. Dan ini merupakan pelajaran bagi kita. Kita sama seperti anjing apa seperti kambing? Bangun di tengah malam atau enggak bangun? Kita mendapat keberkahan atau enggak dapat keberkahan di tengah malam? الحذر كل الحذر أن يطلع عليك الفجر وأنت نايم. Maka hati-hatilah bagi kalian yang mana tak kala adzan subuh dan masih tidur. لأن الشيطان يبول في أذنيك. من طلع على الفجر وهو نايم الشيطان يبول في أذنيك. Karena orang yang telah masuk waktu subuh dan dia masih tidur itu dikencingi sama setan kupingnya. قبل الفجر ولا ب10 دقائق تتوضأ وتصلي ركعتين وتدعو الله سبحانه وتعالى يبارك لك في وقتك وفي أهلك وفي ذريتك وفي رزقك. Maka kalian paling tidaklah kalau nggak bisa sejam 2 jam 10 menit sebelum adzan subuh bangun sholat ambil wudhu 2 rakaat maka Allah akan datangkan keberkahan bagi dirimu, bagi anak-anakmu, harta, keluarga, istri dan lain sebagainya. إذا بارك الله لك في الأولاد يكونون أولاد صالحين. Jika anak-anakmu diberikan keberkahan oleh Allah karena kelakuan kita maka anak-anak tersebut akan menjadi anak-anak yang soleh. بارك الله لك في الزوجة تكون زوجة صالحة. Tak kala kita mendapatkan keberkahan di istri kita maka istri kita akan menjadi istri yang solehah. بارك الله لك في الأموال تكون أموال ما شاء الله تنفق في سبيل الله وتثاب عليها يوم القيامة. Masya Allah, tak kala kita diberikan keberkahan dalam harta kita maka harta kita akan selalu berada di jalan, diinfakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala dan akan menjadi ganjaran yang sangat luar biasa di hari akhirat. والعكس صحيح إذا ما في بركة يعيش الإنسان في متاع وفي مشقة وفي أحزان.
Kalau nggak ada keberkahan maka kehidupan kita akan susah walaupun kita punya harta banyak tapi nggak ada keberkahan. أعطيكم قصة أخرى عن البركة. Kita Habib mengatakan akan kisah akan memberikan satu kisah tentang keberkahan. رجل رأى في المنام رجلا يقول له اذهب للمكان الفلاني وستجد فيها 100 دينار أخذها احفر في هذا المكان فيها 100 دينار خذها لك. Ada suatu seorang yang mana mimpi, dalam mimpinya dia melihat sesuatu dan mengatakan seorang tersebut melihat sesuatu, pergilah ke suatu tempat, di tempat tersebut ada uang 100 dinar. قال له هل فيها بركة؟ Dan orang ini tanya yang mimpi, apakah 100 dinar itu ada keberkahan? قال له لا ما فيها بركة. Dan mengatakan tidak ada keberkahan di uang 100 dinar tersebut. قال له إذا لا أريدها. Kemudian orang tersebut mengatakan kalau nggak ada keberkahannya kita nggak mau ngambil yang 100 itu. في اليوم الثاني رآه في المنام مرة أخرى. Subhanallah, di hari kedua dia mimpi lagi. قال له اذهب للمكان الفلاني ستجد فيه 10 دنانير. Kemudian mengatakan dalam mimpinya orang tersebut bertemu dengan seorang dan mengatakan pergi ke tempat itu maka engkau akan dapatkan di tempat tersebut 10 dinar. قال له هل فيها بركة؟ Dan bertanya lagi, kemarin sudah 100, sekarang 10. Bertanya, apakah ada keberkahan di dalam 10 dinar ini? قال لا. Nggak ada. قال إذا لا أريدها. Kemudian orang ini mengatakan, oh sudah, kalau gitu nggak mau. في اليوم الثالث رآه في المنام. Kemudian di hari ketiga juga bermimpi. قال له اذهب للمكان الفلاني ستجد فيه دينارا واحدا فخذه. Kemudian terdapat mimpi ketiganya, yaitu di hari ketiga dia bermimpi dan mengatakan pergi ke tempat itu maka engkau akan mendapati 1 dinar. Jadi 100, 10, jadi 1. Hitung setong hilang nolah. Alhamdulillah. قال أخذه لك. Maka ambillah. قال هل فيه بركة؟ Dan dia bertanya, apakah ada keberkahan di 1 dinar tersebut? قال نعم. Dan mengatakan dalam mimpinya, iya, 1 dinar tersebut ada berkahnya. فذهب إلى ذلك المكان وأخذ ذلك الدينار. Kemudian bangun dari mimpi, paginya pergi ke tempat yang dia lihat dalam mimpinya, dilihat benar-benar ada uang 1 dinar di tempat tersebut. وذهب إلى السوق. Kemudian dia pergi ke pasar, membawa uang tersebut. واشترى سمكة. Kemudian membeli ikan yang agak besar, bukan cakalang, yang agak besar. Pulang ke rumahnya dikasih istrinya, ketika mau dibersihkan ikan tersebut keluar 2 jauharan, yaitu 2 mutiara yang sangat berharga. وكان ملك في ذلك الزمان يريد أن يزوج ابنته وعنده جوهرة، عنده جوهرة ويريد جوهرة أخرى مثلها حتى تعلق في أذني بنت ابنته حتى تكون تأخذ شكلا جميلا. Ketika zaman itu ada suatu raja yang ingin menikahkan seorang raja yang ingin menikahkan putrinya, dan raja ini cuma punya 1 mutiara yang bisa menghiasi putrinya dan ingin mencari mutiara lain untuk dibeli dan untuk menjadikan perhiasan putrinya ketika menikah. أمر عامل يذهب يبحث عن جوهرة مثل هذه حتى تكون هناك جوهرتين تعطي ابنته شكلا جميلا. Kemudian memerintahkan kepada ajudannya, sudah cari nanti siapa orang yang punya mutiara ini yang bisa saya beli untuk bisa menghiasi putri saya ketika menikah. فذهب يبحث هل أحد عنده جوهرة مثل هذه يشتريها منك بأي مبلغ يريد. Kemudian ajudan ini ngasih pengumuman di pasar, siapa orang yang punya mutiara perhiasan seperti ini maka akan dibeli, berapapun harganya akan dibeli oleh raja. فقالوا نعم أنا عندي جوهرة مثل هذه كم تريد عليها من المال أعطيك ما شئت. Kemudian orang yang tadi ini yang ambil 1 dinar kemudian beli ikan kemudian dapat mutiara, ya saya punya perhiasan yang kau minta seperti itu. Kemudian bertanya berapa yang kau inginkan daripada yang kau inginkan daripada uang sehingga aku bisa membeli daripada perhiasanmu tersebut. فأخذها إلى صاحب الذهب وقال افعل قرطين لابنته حتى تلبسهما وللزواج. Kemudian mengambil daripada mutiara tersebut dan dibawa kepada orang pedagang emas, kemudian dibuatkan anting jadi anting pada hiasannya mutiara kepada pedagang emas untuk dipakaikan kepada putri raja ketika dia menikah. فلما لبستهما صارت الجوهرة التي اشتروها فيها لمعان وجمال أكثر من الجوهرة التي عند الملك.
Kemudian ketika dipakai, sama-sama dipakai, nah, yang dimiliki oleh raja sama yang dimiliki oleh orang yang tadi dapat 1 dinar, dilihat lebih indah mutiara atau perhiasan yang dimiliki dan dia beli dari orang yang mendapatkan daripada uang 1 dinar tersebut. فقال لك هل اسأله هل عنده جوهرة أخرى حتى نضع هذه مثل هذه فلا يكون هناك فرق بين هذه وهذه. Kemudian tak kalah dilihat, oh kok gak bagus pandangannya ini. Coba tanyakan lagi ke orang tersebut, apakah dia memiliki pasangannya yang lain daripada mutiara tersebut sehingga biar sama kelihatannya, agar nggak beda sebelah, biar sama. Coba tanyakan lagi, apakah dia memiliki daripada mutiara tersebut. فقال نعم عندي جوهرة أخرى مثلها بالضبط. Kemudian orang yang mengatakan, iya, saya punya lagi, tinggal 1, saya sama seperti yang kau beli. فقالوا الملك اطلب ما شئت. Kemudian raja mengatakan kepada orang tersebut, berapa yang kau inginkan? فباع عليه بمال كثير. Kemudian dijual dengan harga yang sangat luar biasa. كلها بركة دينار واحد. Itu karena keberkahan daripada 1 dinar yang dia dapatkan daripada harta yang diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. لو أخذ ال 100 دينار ما في بركة. Seandainya dia ngambil yang 100 yang pertama atau yang 10, nggak ada berkahnya. لو أخذ ال10 دنانير ما فيها بركة. Kalau yang ngambil yang 10 tadi nggak dapat berkahnya yang tadi ini. هذا دينار واحد كفاه طول عمره ينفق من هذا المال. Dan ketika dia mengambil 1 dinar yang dia lihat dalam mimpinya dan terdapat keberkahan, lihat apa yang dia dapatkan. Dia mendapatkan harta yang sangat luar biasa yang tidak akan habis 7 turunan. هذه البركة في المال. البركة في الوقت. نحن الآن في وقت مبارك. Ini keberkahan dalam harta. Ada keberkahan dalam waktu, seperti waktu kita hari ini, kita dalam majelis ini waktu yang berkah. يوم الخميس يوم عظيم تعرض فيه الأعمال على المولى سبحانه وتعالى بعد صلاة العصر. Hari Kamis merupakan hari yang agung, yang mana amal-amal kita disodorkan kepada Allah Subhanahu wa taala setelah salat Asar. وإذا بارك الله لنا في الأعمال أعمالنا ستكون مقبولة عند المولى سبحانه وتعالى. Ketika amal kita mendapatkan keberkahan dari Allah, maka amal kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. وإذا بارك الله لنا في الأعمال ستبدل السيئات حسنات. Tak kira kita mendapatkan keberkahan dalam amal kita, maka amal keburukan kita akan ditutup dengan amal kebaikan kita. ونحن مقبلين على يوم مبارك يوم الجمعة. Kita akan menghadapi besok, yaitu harinya penuh barakah, yaitu hari Jumat. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن لله 60,000 عتيقا من النار يوم الجمعة. Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW mengatakan dalam hadis kutsinya bahwa Allah berfirman, Allah Subhanahu wa taala akan memerdekakan 60.000 seorang daripada api neraka di hari Jumat. Allahumma a'tiqna min an-nar. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita orang-orang yang dimerdekakan Allah dan diselamatkan daripada api neraka Allah. وننال بركة هذا اليوم إذا كنا مستعدين من الآن إلى يوم الجمعة ماذا ينبغي لنا أن نفعل في ذلك اليوم المبارك. Dan kalau kita ingin mendapatkan keberkahan dari Jumat, maka kita harus siap dari hari ini, malam ini sampai besok, apa amalan yang akan kita perbuat, yang akan kita lakukan di hari yang penuh berkah itu. Imam Al-Ghazali في كتابه إحياء الدين يقول ينبغي لكل مسلم أن يكون مستعدا من عصر يوم الخميس مستقبلا يوم الجمعة حتى يجهز ثيابه ويجهز ما ينبغي له أن يفعله في يوم الجمعة من عصر يوم الخميس. Maka Imam Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin menyampaikan, maka seharusnya bagi seorang mukmin harus bersiap-siap untuk menghadapi hari Jumat dari Kamis malam atau setelah asar, harus siap-siap pakaiannya akan dia pakai ketika Jumatan, atau amalan-amalan yang akan dia kerjakan di hari Jumat itu akan harus dipersiapkan dari malamnya, bukan nunggu hari Jumatnya, malam Jumat harus dipersiapkan. يجهز ثيابه البيض سنة ثياب البيض. Di antara sunnah-sunnah hari Jumat pakai pakaian putih, يجهز الطيب wangian. يقوم آخر الليل قبل الفجر ما ينام مشان يكون بركة مثل الأغنام. Masya Allah. خلي الأغنام تزيد عليه. Kemudian bangun malam sebelum adzan subuh. Semoga kita mendapatkan keberkahan seperti kambing-kambing. يقرأ سورة الكهف. Baca surat Kahfi. يبكر للجمعة تبكير. Bersegera melaksanakan sholat Jumat. يكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Perbanyak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يغتسل يوم الجمعة سنة غسل. Mandi, jadi mandi dan Jumat merupakan sunnah. Jadi niat sunnah ketika mandi. وهكذا تأتي البركة بالعمل بالعلم. Ini yang mendatangkan keberkahan tatkala kita mengamalkan apa yang kita ketahui. وأنتم ما شاء الله في مجلس علم ينبغي لكم إذا أردتم البركة أن تعملوا ما تسمعونه في هذه المجلس. Insyaallah kalian berada di majelis yang berbarakah, majelis ilmu. Ketika kalian menginginkan keberkahan dari majelis ini, maka amalkan apa yang kalian dapat daripada majelis ini. أن ثمرة العلم العمل.
Karena keberkahan daripada ilmu buahnya adalah kita bisa mengamalkan. بارك الله لكم في هذا المجلس Allah memberkati kita. Amin. العلماء Amin. العاملين Amin. المعالجين Amin. المعالجين الحفظيين آمين العظمكم جزاكم الله. Masya Allah. Doakan Habib menjadi orang-orang yang berkah. Masya Allah. Berkah ilmu, berkah amal. Masya Allah. Masya Allah.